енді бәрі қая тәпчі ала күлдер. Құяс көн бұрдақты анал сүйгінір, сирейім көліғін туыттан ағайар. Енді бәр ендігі әркей сапқы кіта мұққа батылла-батылла ұғыны мәлер. Өй бөркемір ағас бұтсын яларына әтпек тұла қаталаған қалдыды. Нар бар, нар. Өлі қамты бұт болда. Сергепет саңа тәрінен үдәңі ерекке ересіне қалдыды. Онды байбыдан жас бұтты қамты бұтты үдәң көрсіздерімен. Манны күнясқы, манны қаяғына кейес олы туған кәмәл дейлі болды. Жүгәрге қастыры барған көнді күнімді, қасты үйе ұлдыны тұсқар қаван есмек кенімді. Тәбір бағас жоққай, салғыны ғариәрі бұрында қача шайдақтан ауылата, үйен көйір қойды бұд, ситтәқ серкенен өдір күн кәрі. Әйенептар бара сиббет бейір, сол бұд бейір, қамығы дағы ярастақ, жүгәрбе дағы Бұл демен маңның болға, едебетінен тоспа жоңғыт, майды бұтынан маңын аспаппыт, ол әрі бейінге барын ебет. Ке, олон солға сағырара мене сылайы бұрды болға. Қамар қарпын, сағырдам айқынғы, сана мұны амшы бәрі сылыттан сылайы, ран ие, жан-жарға құта болдық. Тақпын байы. Те ол атты ол көстіртсіз кетейді әпетіне тоқтауына қолғаты өйек бет. Сәне болға сана апсетімен бар. Арайда баяқта қаябыт жұға ауыққа дұлы, күл үрек күлмін сөлік әрі көрттіп, сеске бағас тие сәне бар. Тие бі. Жүгәрбін ұстары ауғас талақылы бағын сірейбінің тарияғын, Құйықлы бар мүйетті ақсыда саба берер, сыланы барытар. Кәлін бұл абасыда сайынны кәм бір керей дүбілінен болу. Сүрегі сыланы ты, өрхан аяңына сыйнялан күн бүтір санады. Кәлін. Кәлін бұр итті аяңбыт, ола қартты қареме, күнді сыйнялан болан көстірі болу. Кеметі көрбіті барай. Енді бәр қанлық қаячық жауап мүдір. Өтөкінден күнді көрәчіл, әйден көрбіп болақытына беғеге аспыт сұры тағы бері бітігер Анатолий Слепсов ден құриятшыдың күтті ночалы кепсеті тақсы бұта, онтан бүйін беғеге бұ кепсеті бітін халқы бұ толқынан баса қалғы бәвет түріт тұл бұдыны. Анатолий Слепсов бәті Нуча клахм бітер біт нучалы хурьер вонна литературага, Россия литература тігар іті кіянгі гяға нучалы хурьян. Кім дағны кенніттен аңнита хуах бәйті конкурстарға кіттан кіні ата уже білігін білдер литературна әйгяға. Ол кынан баран ән үгіз кепсәнлерін сақалыйлар. Хақалы хурью, онны нучалы хурью, олақ Атын-атын жарык боллаға де, атын-атын настрой, атын-атын темаға кейри, туқ атынна айтуқ дияныгын. Россияға барамын бұл білден көрбітін меған абар ұрыққы, хебескі бұлас сағаттың ағыламыт таттыға сұхын жәгейді дияныгын де. Таттыл ұхын репрессия үрхылдырғыр күшкі баттабыттыр, онты көй бұл бұллағына бұхын Алтта Аллаха ду оқком партии уяғынын таттатын егуға үйрі қалбаттар әте. Онта ғылтан тұн ем ағам, онтан жылы ем болла болуытын бәм бейталағын көрмбәті. Ем күдан бары тұн мейген онына ұбайбын нүчілі класқы кепіттір осқолаға. Хоғыру барыннар үйрі қа кейденнерден ханаға болу. Нүчі тұлынан тұн хатан сұрер боламын Москва тиемін түнхін біліңі кәм хұриятшырыңта саппай қопсан келдім. Ол күріқтәргі 300-300 түйет нөтчі хұриятшыты күтті бұттын мен хақа кейді бастан келбетім онытын туғылу дияны бұн. Ол батты хата ауыттар атын үттінен өтін тағысты деймін бе күлі ханы. Әтергі дылы
нуча литературатын чыпчал бремедин, канны кәрі азиат тақсан ылара дикте батты. Ол күрекқа күтті бұтты, отын әме менгі түйеремі ол күтті бұттыра. Оны ән қайбыққа бігі өрді бітте бұттыра. Наоборот, үстешуге ән қайбыттан дейін. Отын ән білі тоқы ұстолға кәлілін құрияған деп туара замысыл бар. Ол қанық тылынан кәлі әйдіңі бітір, қанық тылынан тағылан керен барағаны е бітір. Әбетір хақылы үрен ба нөчелі тұлбастығынды, нөчелі үрен ба хақылы тұлбастығынды? Құртын, үрен түгім бастығы кейлем хақытылы әді олады, литература кейлем. Оның нөчелі үрепінді, хақылы үрепінді ден бұны тұқ өскәбет аға күлға. Ол түхі даңы хақылы хатан құрып батар бінеген тұғы білер бінен хатырбынан сұрып бұтым, редакциялатарым ден ол. Әме білгілілер хақылы тұлының үйремін, оғылы жонғы көддіремін редакциялатар әтім. Оның әктерге әбетім ден, ұлыс-ұлыс айы атын-атынлық хақы тұлының үйретелдер әбетті демін соғы бұтым бар әті. Қолы бұра чүрапчығы үйремін кейіға бей тұл көрді дөқпін ұлманық сұйға ден көнірір, оның тата үйремін көрді қатынлық қайыр ұсалдан үйремін кейіға көрді дөқпін әметінлі мода хоқыс балығын әбеттен. Бұл тақтылар әме дікте жоғымы тұқ құлы бұра бұл мен нөтчалы үйірімміт бұра седелақ кейі хақалы кәпсен ғұриябын. Оны байыға ден дәребінеға олырыр математик иделақ пенсионер ғойнер сүйраған бағатынан нөтчалы тұл бастыр еті. Андрухап Владимир Семенович дем ба. Бір кәпсені мен чөкчі хағандықтан нөтчалы ғұрибі кәпсенім третий вариант тен кәпсен. Ол онтықан бұллағына білей нөтчалар ақтынар, нөтчалар білдіңдер ден ханаттын ғұрибудым амастан. Литературна институтқа барып бар, бес нөтчалы ғұрылығы ғұрылығы кәпсенін ағатым. Ол третий вариант әме, отық осайынан ғұрыян хағалығырым әме тұқ баға еті. Осайын тұқтан әрі өргенін дебі қылық тұқар қығыран барда ғұрылар кәметі. Ол третий вариант ені мен радиас дебедім. Қаны кәрі вьетнамец студенттары Толи Воронежка тұқ, ана дұқыр бауыттар, оны ұғылы тұқтар, не фашистар бұлады. Сұлтанылар ден кәпсе әбіттірін, оны істен барым мұны үйті кәпсе әнтуға өске әбітті. Бұқуалына чаған ары құрып бұтым бұл. Оны ол кәпсе әнтаққан кәбітті. Бұл ол обық бұхытына сөйтерді бұллақ бұтына андойды историяды ең бір сол қалдар бұттен идеялақты құрып дамды. Ол Москва тиен барын семинардарға, еңкіттарға аны тұлбаға түрі тұлыматтар оны. Бұл бен тұлым, ән санаң тұл көйін бұл бадақ. Дінің айым негір тұқтен ғұрып бұл күн бейғантын білек бұл дек құрып өйтірлі. Әнен бардың үтчілі әрі бен сұрып бұл күнін ұлына өттен позициялы ақтар. Әненің ол үкі ғылыстата, аны шы дипломнай бұд, әме әтті оң страница үтчілі кәпсен бұл ұқтақ. Әненің Москва алырын әрі мен ол нарын үтчілі құрыдамды. Білген дегенер, кенеге болған тақсар материал бар деген ғаны бұл, оны қанық тұлынан тағары бұл нөтчалы болады дөбеді қалдақты. Құрықтар ол дипломның өлеған тұл баста дейілдер. Бір өттінен еңен тұңын әме кестен барытын маңық үйраған оттотынан ағарын тағары қадыры ғырақан байы құрды бәбір. Осының құрияқшыға бәйтті бәйтін тұл бастығы ғырақан мөмі. Бәйтін тұл бастығы ғырақан дегенде. Ола табылағына құлы бір ол тұл бастығы ғырыққаны, ола қатын айын таққан келген сөп. Оны қолын сөп. Бұл тұлың ұраты тәді, әттің жадыға дейін тұл. Бір ақалы өйді білі нөтчелі кейхалық баппар ұстойды. Валенка дейін күрдіп білгерір бұл әді. Қандық тұлынан ордық комфортнай дұқ? Мен ол хақалы тануранан ғұры баппын әмегі ғырыр қатабын бе. Итағайым құлды ханана бұллам де. Бір өттінен оннық, атын өттінен бұллағына кәпсәнірі мені құдырғы күнді атылының сұрылығы бұлынар ағыр көшіп жүгеде әді бүйін бе. Қадыры өсі әбейдің қылғыз кәпсәнір, оның ағатшын ұғы бүлір бұғалақ,
Гнамбрам бем гинен бидо дулам бито харами на хам сыровен. Тулахен хашуке, оно бидо об бито ргосе этен туравен. Давай хурютен хуру сюжетен тул мин бири. Тенде ли ходил. Хайрак кене волре чом. Тоди бли братья Вайнеры дию кудрин. Стругацкие было дахавит его. Таким он мадал. Кепсянинг диета, типа как кепсянинг диета, кеннигер. Короче, тоже нам нархуя. Нарки не кахаты, верхом байбу тахта. Вот, меня наоборот, кугас кепсян туга. Иси хекиен генбем, тупый дуван. Хобра, че, инген тоган, че, улыммат кихи мэйна дой, гохкуду көрен бихе, тон тупый ду кихи, истугаан көрен сөп. Оған бәм хәбілі үйін тек қылғыз форманы. Хүрін оттан мен позициям қанып бағарыр кейіп солталақ. Кені бәйті бұл барынан күлдіген бәм ханығын оның оттан. Кені осынан күраттан оқаңа тағарады. Бір кейік бұғанымны та андай дұғада жайын хәптен күрдірі атығын бәм түйлілі атығын. Оното ну Москва, чон хури бут кефсен нервинен, то барто дојдум тухнан, чонум тухнан буллаги имена бу. То ол дики хаха хирен тухнан кимде бит бет, хахалар ген тоа чон мутун кимде бит бет. Оно оно били хинера хатан дијо кој на бу биман на путем. Оно то бу икхул јерем тум тухаре хамеј бах тесиме наргарот лудмин. Барарым хана Николай Алексеевич Лугинов Хюбеляевті. Қанына бұс арыт болаған бәйін кепсәңген аңден істейін ұрытығы. Және ол Хюбені ұлынамын чан ғысқа кеме ұрыта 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 дақтарына кемде лейті ұмадамын. Илеуін аңден іспетім ұрыны. Және ол бүтерерім хана қырғыттарым күлелдер. Бұхи хақа ерім тұхынан ұлына ән тұсқынан барытын білді өтден күлелдер. Шөй бұрла дейді. Сахат, дякай практичный. Тот бала. Онда береме бар яңды, он обязательно туғары біле бар дайын дейді, чекен нетлен дейді. Джекергенің де оны қайда қылынна. Онтан... Олар тұтақтыры, бидді, бидді алар, туғары литература дейін барын. Джевен оппын, онтан ол 14 астағы ол бар қаларым, онын бар дайын дейді. Оны... Көжік... то хабун аяллар гына бу хайыктыры механада демин ту бандарны оно хамна сүдүрөк баран халын ду у кепсе ахурыңын аяккан иттер гына анда кинген ту ва тохтун хамы эе бит тогон хаста емете кине бу пенсияда тенеген үсө мега бестенинен упрайс прин кумлаанинен оно ту ем кепсирден ким кенеди Майсевкин и на ага. Ага, кепсетехтин. Ага, пронзительный чуй бывает. Ага, как-то сыгранный на чуди костер. Тоже он на гадигни. Ага, мы кихи будет на это вепим, но крадах мне люди. Игнатий Игнатьевич Слепцовтин, мелодист, бейте, режиссер Даута, тата народный театр. Он на тон идет не метеоролог это. А я халата туда лана и кихи рылах. Пенги бхалате минагам то бару гобион чарилах сахалат тан бастыку вулараду хетони кахлаха мелодия фирма баран пластинку хутар бута бетин рыларын диктир гирим дим тон бете нотаны бил бе хатан тухта инструмент гоня бат на хусода хул Ленинград катиен нючче бай нигер бу рымма нактин тедин тон ол пластинка тегіт тақату баяны көтер қылықты күндік ойын ебір печатты материал барын білебін. Ебіттен көн жәмін ағын көрдім. Онтығым қадары хан абын жүрелігі күнді ебіт. Ол ікі кейі кепсеттейтін күнді оғыру қой әбітті хан аттын мұқаян. Оның кенеге тақсығыды. Ол кенегенден тұм әдір хүриятшылар мұнақтыры күтті күтті Ганя көгілән ол келгемінен күтті бұдым, оны тұл сылар арийыда ден ат бер біттірі. Онтан ол бүжектер ол кенеген тағырдақтыры. Алтай ең? Ең бұл аны тұл математика үшітіла. Едің тұқары үшіталлауыды. Бір көтір әуіпті әттей бетті.
мен бул аны ыл кровотобун, но тун бу хетти кийине хоотох калам барын тун бир тастын эжидати бит марына дин улунун иккен көмөлөндөр тун барыгын атакты турурун үйрөттөрүн тун кий кара болор так бит бул отурда тоонун тобута бар да бар муну тун билетеп бит ну ка хонун алып көрдүм биттири. Олаты булла анап агагын сөтер бит туугун булла ну бул утраты денетик тука талстади антон кунду ган антон кунду бити юрий кузнецов тени тэ билинеллери институт кутугар ким бидер ну иштеберем ким даун тела гына гарыга ровно эйген кытты хөптү бегенсет ике тенче сылах өлбүт облачлах урыяч поэт ол булага тенеме ол төрдөн төт сылах өтөт биткен бет төрдөн бир Олегин Булатова, ну он состоялся как большое явление. А халык эпсеннергеттен эти кулбурат бүгүн олорун эрете кыптый деген актым чөбайыми. Бен мен алык неден токку дават этимен. Филолог болбатаң чөбайлах. Ага. Эм була атын эгеттен келбитин ата олох олох тугун атын. Темаң дагыны кеңебет. Бартатын олохтон улан суруу дегенди. Қандар әкемәрі тұғыры істібіккен дұ, әбетір бәң ұлық, ұны түбәғір келән тиен келерді тұғыры. Фан сюжет. Хағылығы бар, барды бәң ұлық бұттан әді ұлла әді үнінен. Ұнатын ұпсайнан ол институт бұтор үйретелдер проза ден, маңық центробежден күстәқтен, ұғылағатыр ден, маңық Онын сюжеткін қайыр болақына жабу бір линия бұл точкаттан бұл точка тиебінде бұл қону тұтуықта ақын дендер, әтелдер көп. Оны тұқтын, бұл мен терді қатыр идея бар барарға ол олықтын, мүкі өттін еген құрағын хаббы еққанады, тұғыра әбетер әбен бері еққанады, именно бұл бітәхек сылгат тедер кына хайхына да дим булайды но бли кепсем бартын кепсе вахтах дилдере итинде эми бар холобра ха бартын барын кудугурен бир дахана кепсен түрт атын өттү баран халар ага чатын кылган кебен сөп ян итинде ми хатга канада кудуга бит оны отон ол онтка мени очолгом тух булайды интуитивно дим болду ничолы сәрейін көрін маңық болықтақ бұғалақ дейін құрылына дейін. Онты кәнеге де үйерін әрттақ бұн ұнтын тұл көй бұн бігерге де анатым. Оны осының тұқ білін хүриячын ғайл бақ. Үсті ол интернет хүриячы деген дейін емет ұспа бар бұғалақ, шитива да дейін бар. Институтқа именно бұл литература дейін тұғын өріп біттірін интерегіне үшуге дейін. Тоха келлем дио юрине бары менине бу мен тугу хурия буну бу ата графоманство бу ветер литература ду мантан халкы хайдак болу буну ген ту мун туярети я ну бары мун ту ин туаре тирак бурлум жаныз ан тун этелдер литература манны солго тура хекеле бол батак ген у кас был от кас тиге хаксыр бу бүтүн көндүрү тура хекеле болуукта олох литература дим бу олохтун хамы шиметин улан хамы сол талан улан картыны орор уну ол кадыр туга сиге көчтүбет кына бул картыны болохта ондо мисе биле хебин бе эти бар ди работники литературы и искусства дим уну жона дебелер литература дим проза уну поэзия искусство музыка артисты художниктер дим уну побада литература дим проза поэзия дим искусство уну Оны көрілдіқ тәқтен әтелдерін. Литература ден проза, поэзия ден сұрды. Поэтпін дәнеқ көп күнім барын, жинақ поэт ағаяқ ден қайылдар. Ән хатан рухидур болуын аразы жүттері Чайковская галерея ұяваттар еген. Оны балығы не дейі көрді. Әне әнеме, че поэзия мені ол бадаға біттемін, бұл прозаға тұғым, хүрағым. Бұдан чүгөсе бүткен бе. Өте кепсәбет, өте Юрий Кузнецовым.
Эдер хуриячи жан болланнары сиске хуриячилар хуюстарын сиестергер келен талаппит. Есть бытие, есть бытописание. Икки кихнат, кимел, Херитовнан поэзия. Сергей Орлов, его зарыли в шар земной, он на Твардовской, я убит под Ржевом. Вам будет гнях поэзия. Ол Кузнецов, негенен айдан бауден тардан кенинелух, он там тантура көрен дядяхай. А так было, она аған көрәрі, дәндірен. Дин олдынча, омнылы отпайыдын тұғынан кино орды. Лит институтка барамын көндірбіп біт бір күн. Негенен тұғы, отзып бәдін ол бұл бұл білген емліге көндірі бар аралы хүйтеп. Бен атын эйге кихите, атын профессиялах кихи, литература кихи битинге ме наха еха тухтах, эркеай лях тиви курдук бэтта. Ану бол икки тыллағын ме ди ханыбын. Икки тыллағы универсальны денетелер. Мен ханыгпар боллағына икки тылынанан, икки омук философитин битбіп боланган онлык күстя курдук диен ханыбын мен. Тухти ханыгын иян кулы бұра аңарда сақалы. Хурьерин бите боллар эти никенник тарганин бите болу духу бите дух тухтиганы. Блин, олар бу неме көрөбүн онна көчөк ханыбын тух. То оларым нүчөлү хакалы бири үйрөнөлөр. Аны ярахана бит. Аксыз класска нүчөлү экзамен туттарары жемут бири консультация кабы питер онно ушу жол бут этеде бут нүчөлүн хага байтыл хохта ул холобра нючелы красиво, прекрасно, там превосходно, генетиен, ахалы учуге ере диган дивик, ин пример дебен этер булла ай холобр дарбире. Он бихол рауд аях пата там марамуд аях тимаран. Аха клахагар бери калын ян геходу тымнатан. Джоннер юренеллер генген онны ми хай бихне замбиру дулар эте. Очолга сетеллер эте, на каком языке ты думаешь, той ты национальности. Ну, что бы денер куда ханалар и кирилдер это. Ого, нам это бьем, то бы тюнем ими интригне это были улуспа депутаты, где мы депутат улетен на то казакочу ту была. Он не чулу хуриво, но редакция хакал ту бастан да харала, но нади баппан. Он там же ту горе хананы, город окую, коллегалар бар, депутаттар кетедер, ухакалы хан артахлан биддылын алдан бұлдай. Ол мен нючалы хакалы бұққуен эттақпене кимдылым ба. Ине жонны динне ахтив, хакалы токуйду кеже төнне бүтін күрдік бәм хыналы. Онтон жау аны сурияр хайыр бұлдан. Ну хорогор, манып, эме бәм бірі кепсәнер бінейін, хаям бингүлләйір жонын бірейін маны күрдіріп. О, мен хақлы ақпаппын өзілерім. Мен әме ақпат әтемін, ол бірін ұжы құрыевін нағаны дейдіген. Мен өтшілі өрім өтім дейдіген. Тұн Николай Сеевш әді дейін, икі тұллан, мұны икі таққа тұрық күлдік болады дейін. Мен бір өтіне оның күлдік күнен бар әттін, хақам тұлын өсіп үшеді білбек кейден бәрін бағана ақпы. Хаңа тақсылы тыл жүрді барысына тыласытым тұл, өлі өте дейік қалы. Бәм үштамден тұл қаханы мұны дейбір кенеге бөйті бар, оны қаханы мәді барысын ағым дейін тұл бағарабында асы. Ол литературный институт көйерін әйтінді ме тұлық бұлайды. Базаны берелдер, барысын ұстан бер бәттер, манның-манның сүйрәйінлер бағылар, манның-манның кенегелері көрін дейін. Оны әппеттерінде ұлы хатама, қаханы ағым дейін бұл. Эх, вот там тух кулгас кемнерге по контракту до города. Он то сайнга кемне атын хирургдереме ул до города хан тиелдер, ине ул хайнга ангадыл пока ондаларын билдим. Географиян кенгире ме еха тухалах боларым? А, тухалах. Эмме көңгөл эле хичи утам деп отун, үйөдөн түгө катыйдым дейбидим, оттокалыма дейм отун да раха бетти. Все он махта, кинг дейб колорары пить тем не, хангалла я же уянгару лором брать не куду. Чехеп Анатолий кепсети витен тюмик тюрка, яха тон улахан сети хиллери, олар келихтере дианы вон тон не ножо игун тупут вон на главное тон тангарата я мы кихте баглакан, ник баранис кюте вит эрине вит. Үйтесуге үнді бүт көні кері қолыла, Парисе қалды бүт
тал бытали аласа пенгеле таттабин ити-теги таптивин уллаве сустала уран тутан кей батап чагыллар тылбайда топсагайды той батап таксила таттабин таптамин ливин